Биһиги саҕана. Биирдэ өйдүүбүн дьиэбэр хойутаан хатырык оҕото көрдүүрбүн, онтон булаан өр эбигинэйэрбин. Ийэм мөхпөтүн, таайбатын диэн баран хатырыкпын күүскэ сыллаан ылан баран хоонньубар уктарбын. Хатырыгым хата туһалаабыта, бары утуйа сыталлар этэ. Ол эрэн сарсын үүммүтэ, хатырык туһата сүппүтэ. Хоонньубуттан хайыы-үйэ маһым хаҕа мэлийбит эбит этэ. Суунан-тараанан аһыыр, ийэм хараҕын утары көрөр кэмим кэлбитэ. Остуолга олороот, хараҕым умсары түспүтэ. Ийэм барахсан биһиги саҕанна диэнтэн саҕалаан элбэҕи даҕанаппыта. Ийэм кэпсээниттэн кинилэр саҕана барыта остуоруйа курдуга. От-мас күп-күөх, эбэ хотун ып-ыраас, салгынын сыта бэл диэтэр мип-минньигэс. Ону кытта киһи киһиэхэ сыһыана истиҥ. Уол кыыстыын сиэтистэҕинэ уруу малааһына, аны таптаһар сүрэхтэр ааттара хайаан да хатыҥҥа суруллара, кырдьаҕаһы дьахтара атаҕастаабыт диэн суоҕа, өссө суоҕа онно быдьар быһыы, билигин күннэтэ истэр криминалбыт. Ол онно барыта ып-ыраас, сурук күүтүү, сурук тутуу дьоло, бэйэтэ туспа ырыа-хоһоон, онно маҥан роза, Арлекино туһунан кэрэ ырыалар ханна эрэ угуйаллара. Ол оннук этэ кинилэр саҕана. Онтон биэ саҕана тоҕуону сыллар ыччаттара хайдах кэмҥэ олорбуппутуй? Күлэбин ээ билигин. Биһи номнуо төрөппүт буолан биэ саҕана диир кэммит кэлбит эбит ээ. Биһи саҕана ыаһы, ыстыы сылдьан жвачканы бэйэ-бэйэҕэ бэрсэр этибит. Мэ, ыстыыгын өссө онно остуолга сытар ээ, ылан ыстаарый, жвачкаҥ улхоом баҕайы буолуоҕа дэһэрбит. Биһи саҕана Юпины ууга уурайан иһэрбит, сороҕор ас суох кэмигэр мас арыытыгар килиэби уймаан сиирбит, Сорох кыахтаах ыал сгущенкаҕа уйманарыгар ол аймахха хоно бара сатыырга кыһалларбыт. Элбэх оҕолоохтор таҥас тиийбэккэ ис таҥаһы кытта атастаһа сылдьан кэтэрбит. Уларсыы диэн баара олох тутула. Хобордоохтон саҕалаан таҥаска тиийэ. Билигин оннук уларсар дьон ахсааннаҕа буолуо ээ. Карпат билиҥҥитэ ол саҕана крутой матайыкыл. Кылааспыт уолаттарыгар барылара кэриэтэ баара. Хонуктаах похуот, онно куттал диэн суоҕа. Ол эрэн кыах туттубут ыччаттар кэлэн похуоппутун ыспыттара эрэ баар буолааччы. Ол эрэн биһи саҕана аһыы утах айбардаан турар кэм этэ. Испиири убатыы, одьукулуону иһии, килиэйи ыһыктааһын, хата ол быдьар быһыы Мосюк диэн суруналыыс аан дойдуга сырдатыаҕыттан сүппүтэ да бэрт. Ол иннинэ Балтика тутуурдаах кыргыттар элбэхтэрэ, болуоссаппыт атын болуоссакка маарынныыра. Дискотека. Оскуолаҕа сылдьан, улахан дьон үҥкүү киэһэтигэр киирээри баҕа баһаам, түннүгүнэн өҥөҥнөһүү, сүүрүү-көтүү, Титаник, Spice Girls, Backstreet Boys маайкатын, толстовкатын кэттэххэ курутуойгун. Оннук миэхэ маҥан, Дьүөгэбэр Сибиэтэҕэ араҕас баара. Онтон оскуола дискотекатыгар сүүрбэччэлээх ыччаттар киирэн кэллэхтэринэ, «Оо, көрү-көрү, кыбычы-кыбыкы» диэн буолара. Ол аата кырдьа барбыт дьоннор, кыргыттар, киһи да күлэр. Бэйэҥ билигин кыбыкы буоллаххына атын эрэй буолаҕын эбит. Ыстаан эриэҥкэтинэн рогатка оҥостуу, кумаахыны иһиллээн буулдьа оҥорон сирэйгэ ытыы, педарданнан быраҕаттаныы, салютунан ытыалаһыы, уруок кэннэ уочаратынан охсуһуу, онтон эйэлэһэн үйэ-саас тухары доҕордоһуу барыта баар этэ. Төлөпүөнэ да суох, нэдиэлэ инниттэн болдьоһон ыйбыт сиргэр көрсүһүү. Онтон пейджер кэлбитэ, суотабай баар буолбута, онтон олох тосту уларыйан барбыта. Билигин кинилэр, биһи оҕолорбут сиэннэрбит кэмнэрэ. Кинилэр кэлэр үйэ дьонугар тугу кэпсииллэрий? Биһи саҕана диэн үөрэ-көтө үллэстэллэрий? Хоруона хамсыга хаайбыта, үлүгэрдээх баһаардар тыыны бүөлээбиттэрэ. Мин олоҕум пабга, Майкрафт, Кока-кола куртахпын быһа сиэбитэ. Бургердары бу маннык оҥорбуттара дииллэрэ дуу? Ол эбэтэр мин ааспыт үйэ оҕото сыыһабын дуу? Оннук эрэ буоллун. Ол эрэн эн күнүҥ чаас эрэ курдук ааһар буолбатах да. Атын киһи олоҕун куйаар этиминэн кэтээн, бэйэҥ олоххун умнан-тумнан ааһар кэмиҥ кэллэ буолбаат? Оҕолорбутунаан элбэхтэ кэпсэтиэҕиҥ, дьиэ кэргэнинэн биир сандалыга олоруоҕуҥ, сиэттиспитинэн айылҕаҕа сылдьыаҕыҥ, олоҕу бииргэ ыралыаҕыҥ. Биһиги саҕана диэн ханнык да үйэ киһитэ киэн тутта кэпсээтин. Ийэ, аҕа, эбэ, эһэ кыратык да бу этиини туһанан мөҕөн да ыллын.